Maitei Kuki Landa, Kuki sing na drama makal sanaraga lakpasing adu, ngasidi nongmagi Mayai Chamlakle. Lan nasida, Maitei singbu inthok naba, Kuki sing na Makhoigi matam amada, chaw na yeknabu oiduna lakliba, Naga singbu, tribal punsin bagi mingda, moithem dauduna, Maitei singbu tokhai na tahanaba ishu besta, punsin naba hotnaba adusu, mai pak hidre. Adubu, Makhoigi yeknaba oiramba baitesu, haktheng na yanaraduna. Kuki sing na moithem dauduna pangtahankre. Kuki sing na paiti sing bu thembada yakre. Adubu kayang kuiba mari oirakani haibadu yengba tai. Maramdi Kuki singi itihasta phurup khuding chongsin khanabagi hainabi asi lairakpa sinani. Yanaramdaba manadaba phurup ani asina punchin ba yariba asidi makhoi animuk mapandagi mitop sing pusilaktuna mising yamba tanariba phurup singni. Nongmadi makhoi anisu Sakluk munraktuna lanjau amukusu thokloi hainingai leite. Thangnariba state Mizoram gi support phangnaba Kuki singna Mizo group singna su punsinba asi darkar oiri. Kuki singna taliba Kuki len gi demand natraga Mizoram ga punsinduna Greater Mizoram semba haiba asi oi thoklaroi haiba asi su makhoi masana di khangjaraga su isu asi pakna thokloi maramdi isu asi gi mamingda makhoina popi thabagi thorang sing leptana satharakli basini. Tasengbadi hojik Kuki singna horiba lan asi Kuki miyam na Manipur dagi tokhaina leijarage haina haukiba lan mukti natte drug lord versus Manipur sarkar haiba asini masida Manipur lainga ki oina sauna ashoiba amadi leiri haibadi matam yamna sangna Manipur da leiriba sing asi mapu pandabugumna thadokpa anouba khul sing semlakpa amadi hannatuna yengludaba mi amana mafam hongduna mayum semgatlaga Voter list tansinba khanglabasu thabak oina amata paikhalaktabadagi thorakhibani haibiyai. Ingsok 1996 tagina 1997 phawda thokiba Kuki paite lan adu phawda Churachandpurda paite singi mising amadi khulsing adu hakna chawdri matam madu new lamka semgatle Burma dagi mi sing pusilaktuna khunda laita hannaba thabak kanna paikhatpa horakhibagi mahaina ngasidi Makhoigi lamgi pak chawba asum hengkalaktuna Mata phawo yona sandokre asumna Kuki singsu Makhoigi mi sing Burma dagi pusilaktuna yamna tanari Kuki singi oina khwaidagi tamthiba plan asi highway sing control tawduna paisinaba hotnaba asini Makhoina highway paringda yung kaya ama sandoktuna thammi mafam aduda kona mi kaya pusilaktuna thamle thawang asi more lambi paring motbung sapor maina paring jiri lambi gi tampaka tainaba new kaithel manbi dagina Ngapurum Chingjel Phawba Hojikna Tongjai Marinda Uba Phangliba asini Hojik thokliba lan asidasu Kuki singna Makhoigi oiba aronba khujing thorang kaya amasu chatharakpa leptri Kuki singi drama singda Churachandpur district da mi lising ni panmapal henna relief camp sing hangdana pusinkhre Makhoi sing asi lanambata yawba nate tampaka tainaba chingsing pumnamak khutlai paiba singna ngaktuna thamli Makhoi sing adu ayamana nauna lakiba Maiteron sukang khangdaba Burmese lalhoba singni lan gila long hongkhre suda leiba khutlai paiba sing anamana siphaida check tawrakpadagi Makhoigi camp singda hanare Makhoigi mahutta anoba khutlai paiba khutpuna sinkhre Makhoigi lalong sing khatnaba hoba singyagi maitei khulpumada nongmai kapsinduna yum mai thadoktuna miyam bulaita handraga chingi manung hanjinba mafam pumnamakta Makhoida apanba ayatpa laihendanaba maning tamna popi thaba asina chingba asi Makhoigi aronba lalong kaya ama chathaba leptriba asini luchingba phamnaiba sing asina mapandagi mitop sing pusilaktuna anoba khun tasinduna amadi voter list hapchiladuna long term plan oina voter list mi amana multiple entry tawriba asi kakthatlabadi mapandagi singchilakliba mitop sing asi thingmangamgani Ingsok 1951 natraga 1961 dagi National Register of Citizenship NRC chatnaba hawanduna Mirebak macha foreigner sing asi masak khangdoktuna maramna halankhiba asina thabak paikhatpa chungani oversize population growth lakliba asigi asingba paukhumde NRC chathanba asi khaktana oigani hojik mangna tareba problem sing maming oina pallawada Manipur gi national highway sing da lamkhopchinduna khul anuwa tasilakpa lenga ki office sing da mayum oisinba aduga lakliba mitop sing asina license hajilakpa umang kokthokpa amadi Popi thabagi thabak chatharakpa loinana mitop sing asi anoba voter list da hapchiliba sing asi
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫